Ministru Defeza Filomeno Paixão kontinua aprezenta planu estratéjiku ba Prezidente Repúblika José Ramos Horta. Tersa-feira semana ne'e, Ministru Defeza Filomeno Paixão akompaña ho Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek ho ekipa, halo reuniaun ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili, loron 21 fulan Marsu tinan 2023. Ministru Filomeno Paixão afirma, ne'e hanesan reuniaun kontinuasaun aprezenta estratéjiku ne'ebé antes ne'e halo ona briefing ho Xefe Estadu kona-ba lei programasaun militár no dekretu-lei aprovizionamentu espesiál ba F-FDTL. Para natoon, Señór Prezidente iha reuniaun ida-ne'ebá, ami kontinua de'it, kontinua de'it, halo briefing ba Señór Prezidente kona-ba ida lei programasaun militár, no kona-ba dekretu-lei kona-ba aprovizionamentu espesiál ba F-FDTL. Ne'e mak defeza F-FDTL, ne'e mak pasu. Hafoin aprezentasaun, Prezidente Repúblika José Ramos Horta konkorda ho servisu ne'ebé durante ne'e Ministériu Defeza hala'o. Enkuantu kona-ba lei aprovizionamentu nian, Prezidente Repúblika prontu atu promulga kuandu to'o ona Prezidente nia liman. Reportajen Selfiana Kaet, Domingas Amaral, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.